Ыран Шупашкарта Пӗтӗм тӗнчери ортопед-хирургсен регионсем хушшинчи пиллӗкмӗш конференци иртет. Ҫавна май Чӑваш Ене ют ҫӗршывран тата Раҫҫейрен 150 ытла тухтӑр килсе ҫитмелле. Вӗсен шутӗнче Итали, Франци, Швейцари хирургӗсем. Паян ортопедипе эндопротезировани центрӗнче Францирен тата Америкӑран килнӗ хирургсем мастер-класс ирттерчӗҫ. Пациентӑн пӗҫӗ сыппи тӗрӗс мар аталаннӑ. Ытларах чухне ку чире хӗрарӑм йывӑр ҫын пулнӑ чухне ҫеҫ тупса палӑртаҫҫӗ. Кӗлетке йывӑрӑшӗ ӳсет, пӗҫӗ сыппи аталанса ҫитейменрен шӑмӑ ыратма тытӑнать. Ҫакнашкал операци вара сыпӑна тӗрӗс аталанма пулӑшӗ. Ку меле Швейцари тухтӑрӗсем 1983 ҫултах ҫирӗплетнӗ. Анчах та 2004 ҫултан ҫеҫ усӑ курма тытӑннӑ. Ҫакнашкал операцие пӗрремӗш хут Раҫҫейре пӗлтӗр Питӗр хулинче ирттернӗ. Паян ҫакнашкал операцие 26-27 ҫулсенчи пикесене турӗҫ. Кун хыҫҫӑн вӗсем 10-15 ҫул тӗрӗс-тӗкел утса ҫӳреме пултарӗҫ. Унтан тепӗр хут операци сӗтелӗ ҫине выртма тивӗ. Мастер-класа Францирен килнӗ Иван Сологубпа Америка тухтӑрӗ Джолда Саккульдьянов ирттерчӗҫ. Паллах, вӑхӑт иртсен ку мелпе пирӗн тухтӑрсем те усӑ курма тытӑнӗҫ. Джолда Скульдьянов ҫыхӑну малалла тӑсӑласса шанать. Ҫитес ҫул та Чӑваш Ене килме шантарчӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Андрей Спиридонов.